Tere, hea köögisõber! Mina olen Arvo Kassin. Täna ma tahan teha heeringa, soolaheeringa, kartuli, tilli, vormi. Ja siin on mul ostetud kaubandusest heeringa fileed. Need on mul 6 tükki, näete sellised ilusad. Need on mul nüüd leotatud tundi aega, 1,5 tundi kuskil. Ja siin näete sellel sõelal nõrutatud. Kartulid on ära keedetud, 10 kartulit. Ja ära kooritud. Siin on võetud mul 300 ml piima, 3 muna, pipart, 1 sibula, porru, pestud, till, pestud. Ja see hakkab siis olema niimoodi, et kartuli ma viilutan peenikestes viiludeks, samuti heeringa peenikestes viiludeks, muna ma löön lahti ja piimaga segan, maitsestan pipraga. Need sibulalaugud, need ma natukene nagu kuumutan pannil, et kibedus ära läheb. Ja siis ma panengi kihiti kiht kartulit, kiht heeringat. Siis sibulat panen ka sinna peale ja tilli ka vahele. Ja siis uuesti kiht kartulit, heeringat ja viimaseks kihtiks ma panen kartuli. Ja siis kõige peale ma teen selle piima muna, maitsestatud piima muna segu, kallan peale ja läheb ahju 225 kraadi ja 1,5 tunniks. Ja siis peaks saama kartuli heeringa vorm tilliga. Head õnnestumist. Ja siis nüüd hakkangi ma tükeldama seda kartulit. On olemas. Enne ma löön siis munad lahti. Ahju peab ka sooja panema 225 kraadi peale. Nüüd on munad lahti löödud läheval, lisan talle siis piima. Pill on ka kõrvalt ja päät. Ja siia paneb siis natukene pipart ka. No nüüd peaks vist ilmselt aitama. Soola me ei pane, kuna meil on soola heeringas.
ja kaks on ka soolaga keedetud. See on ka nüüd tehtud meil. Nüüd siis veeringas. Vajapäeval võtsin ma siit naha ära heeringal. Nüüd on palju lihtsam seda viilutada. Kast tuleb meil kõra lõhna ja igaks juhuks saab peale, aga ta ei tea vaeseki, et see on soola heeringas, see ei ole mitte järske kala. Nii, heeringas on nüüd ka puhastatud või tükeldatud õigemini. Siis järgi sibul. Nii samuti viilutan ma ka porulaugu. Tilli tahaks ka siis. Till on ka vestud. Siit varas enam ei saa, siit läheb rohkem supi sisse. Aga kui väga peeneks teha, võibolla saab. Hakkame siis kuhutama sibulat. Pann on tulel ja rasv on toidu oli ka pandud natuke. Kõige enne ma kuhutan sibulat. Sibul on juba päris kergelt juba hakkab klaaseks minema. Ma kuhutan ka seda porulauku. No, tundub, et nüüd on ka poru saanud natukene kuumust. Ja nüüd läheb siis kokku panekuks vormi. Vormi ma määrin
pintsliga, natuke toiduõliga, põhja, seinad. Natukene õli põhja ja siis saab see põhi kaarasvaga natukene või õliga või kokku tehtud. Ja siis nüüd hakkan laduma siia kartuleid esimese kihi. Siia tahaks panna õhukse kihi seda porru ja sibule. Ja siis nüüd paneme heeringat. Sellest peaks nagu veel teise kihi ka jätma. Nii. Ja nüüd ma panen järgmise kihi kartulid jälle. Nii ja till. Till on mul ka. Till on siin kadunud. Panen tilli ka peale. Näeme jälle kartuli. Neid peaks nüüd jätkuma kaheks kihiks, sest peal meie kiht peaks kartul olema jälle. Kui nendest kartulist ei jätku, siis ma pean külmkapist tagavarast otsima juurde. Kartulit peaks nagu rohkem olema.
paksud viinud. Läheb jälle siis. Paneme sibulad. Kõige peamiseks kriigiks ma ei tahaks sibulad panna, sest ma kardan, ahjus kõrbeb ära see sibul. Selvest ma võidangi ta siia sisse. Panna seda tilli ka natukene. Eks see annab kõik head maitset. Ja nüüd tahaks panna kartulid viimaseks kihiks. Kapist otsida juurde kartulid. Ei jätku. Nii. Sain nüüd kartulid ka juurde. Ma panen kartulid nüüd lõikan. Siia täi. Tühjadele kohtadele. Tervatsin rohkem täis. Muidu läheb see muna, jookseb sinna servadesse äkki. Nii. Ja nüüd panen sibula ka, mis siin palju siin järgi jäi. Selle ka siputan teil siia peale. Thank you.
võtame selle siis selle tilliga, nii palju kui siin sai. No ja nüüd siis meie hea mant. Selle ma üritan kallata teda nüüd peale. Ei ka siia millegi pärast. Selle ma üritan ka siia. Ja nüüd läheb siis ahju. Nüüd hakkab siis küpsema 225 graadi juures. Ja ahjus oli siis pool tundi 225 temperatuuriga. Nüüd panin natukene peale tilli ja võivatud peterselli. Head isu. Minu tänane õhtusöök. Heringa, kartuli, tilli, vorm.